Oh lokorok ani bir gari sai ko burinyo kita romi ton bagade are risa bure kharthaka ani bihe risa de brama no kisa na no kaka romi ton gade ano kisa sagade lokorok oh lokorok mia soitan sime kharthango angte hai burinyo oh tirpra hawa jagatar de no kisa no kaka sagade ke lokorok Ang risa de brama je jagono gohan dikene khuko kek kek khese prak nai mora jungmano bono boro malai na gena orisa de brama je jafan malai chung gohan ori gene khugo han kek kek seberang nomor jangan hari genggo bukan saci gue tamasuk buar seor santi kai ke andara no donam kai besuka amti hayo beri rok santi kai besuka ori sa morojong ma ugo busai kam tha ga hangai hunu kok sawo go 3-4 ঘন্টা se sakal motor kok sama hakai hunu kok sawo ekdom thangte phaitoi ugo ti khonan thaga ga ber rajayot gonta kok sawo rajai bisingo thakolboi kok sawo hunu kok samang tongo te hai buri rong no busai busano yakari thanai rong no angkai manja kai ekdom bokhlai sili na ni musong om hai sinal no o jetap khat thanai orisa debarma no manja kai angkai bono ekra bokhlai sili khimna ni bono angkai ekdom botam ne ansu busai busano mdike khibe kalang thang na sa kam kai ton man rong no botai tam nai ang bonom sungai wan sungmai ata ang bobine mami kalai no ganani ai khinu nunu prok phai ma sa mo hai burinyo ang wan sungmai ya Kasan takte busong obo gothana angkha rani bazar badrai para bida debormani gothana bini bihi grisa deborma mia sarigo khari thangmani obo ka bong nok scribe rok kobang ma tongo engka yango engka bong paran borok kutum lajak ke do sagrade bahake kharka bahake kutul khanin bihi angkai mia kasni ngo jogali kas khai tongo ani mungkai bida de brama angka ani bure angkai risa de brama ang mia jogali ngo jogal kas khai mane mia sata tam ka nogo sok mani nogo sok pore am pore nogo phai nu gya angkai angkai nog gana rogo se bere tong hanan tongo ani bure nyo angkai ani munani busa jak tongo ni mami bor thangka tam ta phon phaya ko pa 10 minit pore ang ni kata angka tam bor biang samdang tongo angkai ngo rasgato kas khai man jogali kas jogal kas khai chongta engka horengkha ka ang engko sata nogo hapaka sata haga nok me nogo nugya engka nogo biang thaka ni angkai lengkha ka bakisa khus khaing tong hata engka nok gana rogo se bere tong hana kai koro kai bini mama nok tong bini mama ta nok tong engka aro go se bere tong khana ne aro bor engka kai ko nok gana bor engka krei engka aing kaisa tolao tongo ani thagoni nok no bini gosi no kai aro thangna ba krei engka kai i komorok tongo an dolok sore sore sana khan hayo anoro engkai ang sore sana sana kan nim basing yak se sore sore ni rang candang ron biang nus nugya biang thaka engkai am pore nok phai mana ka saptan pore engkai wa sobo photo haro putu buko photo tongo tabok kola phu kanla photo kanla photo ti khala samni mobile ro har i ko mobile acha i ko photo kanga ngo ka ba gai modom sujak engkai no kangkai ang bono se kangkai bono no ki tong kai do abo nong no olo engko ridowan konugan ta mongke nin bihik na pa naithok blasa mongke bo tabu khamjong man chala ta ta khamjong chala chala bo naithok buri bo naithong blasa nor ka hamjai kaljak lai man da ngo nai ka jang mani no sabu kai re nong no tongoro raiba ani ngo mama susuno klai tongo acha bo nai ka jang mata ai buma song nini bukrajak song kanon sa sa bokar song chaja go joton chaja go nai kai gota engkai buri bok chaja go engkai kaja khata acha engkai somai bo tangjak tong ngana khibite onjala bai tangjak mon ang no khibite chalai thayang somai song tangjak ang kasa marang cha ka marang mon chang chai thungai chau songo tangjak omon se sikang bawa sipang khar ka amon se sang wachima khariya ko obon pas obo nugui se kharon semen na obon no kaisa kharon semono om pula om nugia sino photo nugia sin singa ka kama usin tong kama usin dong wa engkai chalana bo kai ko bini ko klayo bini kakani busla engkai bo sibisino engkai bo basino kai bo khabo ni khar kana nai ang bongro thangai naijing go jaja khai kara o chala ka borni chala ka kisongni bin bung tamo kathar de berma bo ba khe nu kha bo bai ka malaya ko chala bai malaya ko ka buri bai malaya ko engkai nogo ta thangka bong no ko thangka tang bom bu phai malai kha bunga bo bai malaya bunga bo bai bunga bo bai malaya phaya ble aro phaya bi ko no gya ble chau engkai hoka phun kha bung ko bini manai tai masa tong sala sikla no engkai phun kha nang bo jaga tabok engkai am tem jaga se phai tong kai nang am tem phonani bihing tu bo i ko bong paran borok tang phayo nei ang phai tong bi ko ang ya ble nei okai sapsan pora fast phalia naising ka dosa tam ko honi dosa tam ka fast phalia
दा का फाया का बन हने संडे खायखाता का बबासे गोबां जाक फट बुजों का बन आं संडे खायखाता को o photo ka agi sikla pro da bujang man nai nung bai ka jogoi pa पाइजे पाइ परसै 2 दिन सिगां सब 2 दिन सिगां ni nung bai sini jak dosala हिं आं मसिन जाया माने आं अर बन सिनमा का बिनि कालबार फाइ सिनो बिनि काकानि बसला ता गुसे तंगो ma o parar ko agi bo bere fa sala अर काय ओ उसकांगो फाइ थां फैफो आं सिन इको बङ अर न ja de sagar di yang phagi di o chala ang ke nung bai tam klai Ani baginata. nin bagi na skla ji na ma nong ro nor nong An kuya sen kuya. kuya bahai ke kuya An kagan buslata. nong ro bere fe prung ka bri bai nong ro or go pa phai nung bai O sakang hayo. apro go or no obroi or isa man nong ro ta thang Thaya. Nogonta. bon ko sap the pai ro sai ma Amo buni keng ka sido ang semia. Buni keng thangka an kalber puro ni kalber pro tamo ni no ko mdi phai ke bung tang ko mo kathar. ketar ni kalber pro phai mini apur da sini lai boro Apur sini phuna prang na lakin ram tita. baki sai man nang ka phun number na lai Khanata kiha samane. sap sa Je a borong na. Asla. asala non sai kina ro obrin phun number na na ke nang apur bon se sakasa Angkai hani kok simni sai tung huntong ta. ga ketar na nang o kajirong number ta na san sin me de sa Sengje ta bong borok ungtong la cha. nang ha bo ro tam kajirong number na bu to sikla ba sikla sanai ak ketar ka kajik da Sikla. go sikla te nang tam kajirong number na ni singli nai liya Sengli ta dress bang tung situ ne. tam kajik da ni sai je mai da tamo Semanjang nomo ako hamjang mani tai. tam bun bing no pan hamno kinai hai da Untung ta hamja khangkai ba tai temsa. ke aun poreng kan ke tai tam sa nin bus kan ro kok rok da sa Kok rok dili phone automatic ang labaran thanganyo phone khangke dili busy. Abu a katharta. ge sabai san je sungna cha Amle sangjagi bo saya an khulugi kok sayata bo. ke nang bin bihik ba chol tongmon kisim se saimani tongna Nam to semano. ke nang apur tangi sayang bono nung boda support bo bai sika ge asala ketar bai the par chinai oma haide ni Ama borok buka hafthale gede kok salai hamjak lema ba. bono ke tangi sayang a ketar do buni nukung nosto khai dong buni songsar sabai dong apur nung saime da bo samung hamya khai dong ni Amo borok tamke kok saitang lama tang semia. hi nung da saiman jak bule na ketar do buni bihik bai choli tong kha nung da saiman jak ga apur do nung bono sana dorgar tong mani nin bihik no se lan choli tong kha bule ne Sana haman somai kere angkai asuk mane asum teke borok umsakai unglak hentong ta. agi boda buni bihik bai choli abo Agile solia amo fast nota amno prothom. busur balo khana nung kajing mani 8 mas kakha. bosor khate kating tong khata na go bora apur thik je chol man ta na Apro je an kalban hoite unglai mata. gase tong go kisa pa no no आनो साइमिया। किसमान साया ge साइ nok ni borok bo taisinga chung samani rije khaklo bo kok samaro khana ono bo rije khaklo kok saman jakho bomo आइको नक बिसंग नाने नक बुंला दा होला bomo boke bojagawo ojga no ojga rokota tei bo rije khaklo boine kok sauta gai sing kun phuruke mani rok na phainya hayo ungo na phaije gidba nok sigi ungo ba ga phurukai rijai man khaklub janga ang hai phurukai phun to nei rita gai ang tha nokor thamai ke taisa hono khana ta ma hai mamang tong ta yang rogo yang kaise tongo ngkoro kaise tongo ngke da sagari au hunu simda khana na ko supan kok khana da khnaya ekdom bino mondor sama hai boma hai rijai khaklub nai sibai o horang boma hang tong da sala Ekdom. nung sai bini loi siring thungna pori chong ha ngoi amte heng tong ta kok su bucia na thase bana buzia kun pha ekdom nung khoi tam kalai bini ang bini sali kalai ta darani bihi gnu bona basai siklai na basai kalai oi basai tam sai tong ni wasion singya sungjai geta sing ang bo busa ba tongo ngai nok ni kam rok khai nango yang labar scrap mala mo tam khayo yang bo thangja ko amte hani ba ga sik ja sai na ja geta ke nung khotam hni tong
na hain time buri ba de kok sawin chaima na chala ba de sawin tong selabani honai saimano tabke yang darabo asa bihingno hnya saya ngejong angka yang berite bo ulain ta nor khitang sayang nin dara no ang ba onyo si line choli tong khala kono puro sawo angkai selala bihingno hamjong ma bai saya ta hnya yang phigeli do nung kang ke sabla sa buko no na sakam la sa amsa ka to bo semai tangjak waisa nang kono talibal dong nei ga ingya ang ko bokor bokor mo semai tangjak ang nono karekya ma na sayang ang piang kaisa maisa ka piang kaisa tongnai semai semai tangjak age bo waisa gong ga do sorry hamyang aji amo thangai ang bono ko banje tu masi bo bini kaisa ko men singai ko mana mas bung dile mes ngo thagya ngo poji dinok mas ra kaisa tongo ka ang ko somo soto bang bunya rang solong na oi ko yung rang na ang aji amo bono dakot tangai sapta kaisa nai bonang hamai tu kha engkai thei bo ko thei bo ang ani ko thei bo thei mar oi ang bono to haike nai hamjago no ang bono haike nai tu haina thamo thangai tu nung bokor ro mo semai tang la kyang ke na bishe sai tong khata na বখর অমৈস সময় তাও কাবা বিশ্বাস খাইকে টাঙা নিজে বেং বা কোনো কক সাইমা মনু গিয়া কোনো গাবে বিশ্বাস খাই bui sama ke no nung bishe khaya বই ওয়াইসামান ছায়া কো আনো কাই আনি মনাকে সাগানি বিহে খাম কেবর সা কাই কা আং সোंना দি थामने काई आं सोंना काई साया nin mana sim da sa nor ke nung ke ma ta ma sa ga e nung sabi kok saitong zela rok bai tam masa nung dili dili kok saimang ka nung tamo khadama zela da tong nung sabi kok saitong noi ang rok hata ang kai jum tik risa satanai bla ngai saya bela sabi kok sai ko la nong ding ko la sabi kok sa ang kai ruk ruk thare bong no rok iko phatara rok e khana nai cha ngai sa bu sanyo ke sa sa kana wa chi no sawang sawo sapano bo bihing mai nangai tong gang tam sung thana sa sung bin buni bu sa hamjok tong ngai bihik thiban kok saitong tu buni bu sa mai no ko sung tam sana sung oli ki hung saya sarai gata koi bar sa kana nang buri no ang oneng no bang base kelai ba ang kai kisa tha thangere ruk thari bin kok samar ruk thare ko thai tong am kai kisa bo kisa mili bela angkai nung sabi kok sa nung jelaro be kok sama nung khari thana ka thasi ri tamo hamda ka khari thasi ri no ang ka phadar rok sata angkai thangya ro khoni wa ina kok khana de thang pa ke jani ang agi hamasi busar bal khana nang ang abdi ro hamana ang agi ro go si hono mana ang phadar rok sata o sala na bai choli tong ke nung sa jama no kathar ne aburo asala be kok saya bo asala be kok sa mane onyo sala rok sis ni chnaw bo asala be kok sa mane sala chhe me ta na o sala chini una nang chini man ang nus no gya ko photo sino go bono ke koi bar sa kana nang bo hanjama ni bini mung sabe bo simiya joto ben kok sawo bo ihe nin bihi kok sai tong bui bai ne ne nung bono wai sir sa kana o sala no saka sapano koi bar bo khunju kaya mane asu maya phebe bo khunju kaya koi bar sa kana nin bihi bui kok sai angu samuro company kam tang phurugo samuro bung ko kok chata chala ba e nin basoi tang pas kam talang ya ogo company nin basun tanar ga chala ro kok sawo bono e abrok chata basi am tim ting to ka chala ro kok sawo bono samung nar gya honoi ang chata ngani basun tanar ga ne ang bo toy sare ga ta bono ke koi bar sa kana ane no wa ni su wa cham su sakana esok 2-3 bar sai se bobo saka ke yang bo saka tai onorok sa sabenor le ma sa bu sainyo mas kaya ang kayam tira kung say ba may ang kang mas kaya ta iya se ingke nini bobo saka ingke nono do onek bar sajak nung ke tangi waisa phano tamni sung আপনি রকা খস খানায় হকাই বা আং বং নাস কক নং গন্য খায় আংকাই nin buskang do bor sanai ba সোংবা নাই হকাই বা সোংই নাই খাই বা সোমের টাং ছাও হকাই বা মতাই বা সাব বিশ্বাস খায় তং বা মতাই যতন বিশ্বাস খায় ta matai bokor rom je samai ta মতাই মানে আন বকর রমই সমাই তং কাই আন আমান বং ফুটো রমই বছই আন আমা করে আন বাবু করে থইকা কাই আন বক সমাই টাং ছাও কা আমান বকর নং আং নন সে হামজাগো নং সাইছে মায়া হাইছে মায়া আং নন বুসক জাজাক টং কাই নন করে আং নন কারেতা কেমন থাইয়া आं कासा माइरंआ साखा आं नादे नों थाना मा जे थायान छौ आं हाय ma ke mong no bani tong ta बानि दं का आं फन नक चेकिं खानियाव का आतम सो रिसार्च पायन नेट पायन नै आं को को थoi बासा का केसार न को फन नक नाति टांग बा जेक रखाय न रखाय WhatsApp रखाय बन रखाय न तंटा लक रखाय तंगय ओंखाय आफ्रो के हान जल जग रग फन नक रिसार्च पंग नेट पायन टांग टाना जासक फन चास दि रखनि छावा न ओंखाय फन का आं फन का आं बन फन सरि आं का कंपनी खाय माने बिनि रां बायन फन पाय nok ni tam talang kha nok ni ka to ri tlang khang ka ang pasor ang tong ani bina phun kaparo
engka phun kabar abrang pasat langkha tai kun telangya engka tai bini ri rok simta non chajak yang man karon khitam nung bai do naili sikai jak layong non chajak yang man karon tamo engka kono sajak yama karon kre sabok do sajagun sawa engka age wasa ang rang kre kajak mayang pro engka bini gaden phaka chala bai ta kajak di bok rang kre kajak maya phage man engka ang sorgo ni nan song tai no nang thana da thana ka phana ang to kre borok kajak maya ang khasyo ani ma kre ba kre ang khasyo kajak nang ani bekto ko kajak nang bai kajak nai ang ta nin kep kre kep kre ani ama sachungno sachung kani monai nin bufang songke buhang so ang sala sachung songnari beri siming se mak tham o buri mak tham ke buko yo orto tongba om masa ang katai masa tong tai masa kajak phaya ko om tam om ko an monai kusu ke nung ko joto nokra beri ko okar masa tong ngai gota mandai begramo om to cha abokra aun pore nung om pora ang ta aun pore ke om ke nin bahna jiksa korno nya acha engka ang mian simek mai ba saya ko tei bon yaw thup thuya ko makam suya ko ta ko am to nyam to nyakwan nung ka thana ro thangai ri khesa thana thang affair khaya ko bong mane ta tin salsa nasing na gena khanin chanang to ta kemajak kemai thangka ni dunung ma khlai ni bile na amon klainan tong tai ko tin salsa na gena ko engka bong gajen bo aing je chalan gajen bo saw nai na gera di lagan ta bong tei kaham hamya bong tei na ta gajen ba ke saw in ta khanai buri rongno sinalongno jaga jaga bike kalango bosai khibi thango amte hai sinalongno jaga tas tar di jes jaga phano khari tongoi tho amte buri sinalongno jaga hamani ke bo phano area ke bo phan tas ta ti choktho amte sinalongno abo bosa botoi bike kalang thanga jarai khonai rongno sini oro ba tabu masa thanga masa gana wona abo bo khari thanga abon to phano amte media rok ti sawai kuno khalia tabo haipano bin bosa bini sini no gana ni no sini para ni no gana ni no ga abo khari thanga ga bosa mangni bo lo ta pusi tongo oro bike lango ko u teke se chala bai bo tongonya bo bike lango o chara rong bo biso nostong tena bin chimi ale u chala rong bo ta busani amtonyo je nuk phai tam sanai ko buri sinal rok oro bike lango ko busa khorn khortam u teke jaga thanga aro bike lango omake nosto khlai klang thango omti rong jaga tar di haida sanai amte buri rongno bosa baoi osare rong khep kuno boy shot kuri diba bor amte hai buri rongno para man tas tati soktho ke bo phano angom tinyo nayu je jaga jaga wo aba hai sinalongno para man tas tati soktho oma haje busa butu yakare kharai thangnai rok no jese jaga phona jaga na danang na amti rongno jagar hangkai sayang utep si solo ki thangnai para rogo tini bini engkha te kaisa ni engnai omo hai mang se sin para si ko amti us wai purung thangmani 2-3 bosor engga ta taisa amti he eng jau ka sin para aboni bagai solo gede ba angka je jaga nugo amti hebri rongno romoi amti rongno ta bekhanai rok silir na nango opman na nango gaise o borok amti khajeka sing bo amti nyonga hane kisa kirimani hainai nga tini bombong no jagar go khana bate khe jaga man thango te bukhator lai thangya deba kun khaije gene bagai aboni bagai nyo para rogo tiso gyang nangnai para no borok sini borok busa amti khe mama ang jaga jaga busa butero ha ngo kaka kokong tolai bumano rutuk lai phuno nungmang no ngko sing mokol mukter chor ke tala sini no khongwa se kalai thangse ungga sing busa tamo kalai khabo kun sana moton krikya tamo je jafang khar jong thang oborok no bebong bisina kaham rodi no kaham rodi parawa thanga ko ma hai buri sinal rok no tar khlai di haje sanam mujung ngo ang khai ang bosa jagya o bunya parte baro tongoi sinalok bang toma kha ang bosa jagya jagar mani sa nam musung ya ang te bo joy luom ti buri rong no ningle onyo jaga nin paran chelata buny bihi no khar di phai kya gene tam khlai ni cha joy lu ang bosa parang nam musung go separang nam musung simja tongnai na tam khlai nei tisok ya am ti buri rong no tisok ya no nang ta para rogo yang okrak tongke singnai ningke yang hingke do nong parani borok ta da phagiri om sagari to kasi sagari hadi ma ta khardi nong parawo khoroksa bofon ti phai ta buny bihik no ka ba hai buri rong no parawo chitoma da na sing oba hybrid rong no sing access khaimya para rogo bahike seman belekhe omo haikingke sini porbesh nostongo belekhe no sini tomung culture sitrai thangu oba herong no ke disturb ustok pain to nang je jaga omo hai tomung sitra tong bono romoi toy kam mesengai jar
bini bihik tongka ba bin besai tongka jar keni khabak sakai mili thangto taisa jodi mili hangkai obo oni bepar thana tam ka oma haito mungsa muno stop khaji obo no joto nang koyo kita bo nongle tam khane angkai tam nin ku kita romdi Hmm. nin asol ku kui Hmm. buni bihik no ti phaika nin parawo tam khlani angkai romoi boi tam boi khari hono musung ta achala banya bo salabai ja kharnai chala baita nin ku banya khar nin ku ti phaika ta ono bun bihik no besa boti ganang no Hmm. buine tese borok ni borong kene riang na already thangjobai khangkai rok যদি nok nuk tong hakai bono ngo romoi akoi phone number jak a jaga kisan call khai sarita ano ye kam sungan kisang mai basa ko miani simek makam suya ko thu thuya tene ayang nok law na jak no kawa jak thu thuya ko cha basa ko ang ane ngo jak kobor hai nong so nor kajaman khak busu bosorong na ka jamon ka 2 bosor siko o brin para ki boro al burin parang ka jompoi jompui bo para kalimon bin nogo ke bin babu am songte tongbai tongo bina ama babu song tongo bina nana song tongo bina mama song tongo bina ka song tong bayo social media mokhang nuna khachalan lachi sio live ma tv da moduni to singro na nayo no oba hybrid rong no mobile khulke ta youtube no no ga bono sing tai tem sajina ne mona bo to ani basin kala sim parani eme chirai kaham che jogole samung singbanyo samung ta talangai thangjago horo phayo singbura bo soli bo to saimia chirai kang wa nubu nungya sa ya ngai chirai khebo khu kaham che ebe shanti ke ta bini ama bo kre bo kre kya songdar si bo ngai ebe kaham ke chari to no bo kuno mairang hata bo khuna nangya bono hoi songsa wa lum kha ke bono mamu songsar wo ngai bo kisa sa mamu sari go songsar de sudu maya ngai tai budke bono tonchenai ba mane ang khai to bono chirai hinyo ta satuk rok ni parabo nugi tongo maya khaimeni ngai tabo taitam sajina sa bo kharis thanga bo ngai bono busainyo ka singmani ke oroni o je youtube ni bisingo no bono nuk tongkhai ba bini busai ungoni sauta romoi tonei kisa kontago phun khaiye sai rejabade to bike kharka na tamo rutuk suka bo miya khono hoite angbo thangja bin loge maya ngai bono nuk tongkhai ba hamjake to bo kisa jeng mukang nugoi kok sawoi bobai hamjake boban tongsi to hamjake boyang busai pan tui hene kisa sas o je social media ti obono kisa nuk tongkhai ba busani request bai bono kisa je nuk tongnai kiha nogo phano chowoi toni roi chungno kontak kisa busainyo sai rejarita oboni to sanamu chungta te kise norole nin basi ni phaiken ke nogo narak phina da yem Ah, tai koro bui asin nong darasi raji ntong kai ba sing ba borok kani si bala ba sakai tong nani sing ta mana khai tong nai ba da nungle khai to nar ngan tongo washa de bulkha te washa khomnai na genota nona sakata ang nung bai tongliya ang boban kayek sinai nungla na hamjak tongba an boy phon kairi si ta ni sakan kanya da bobai achala do baba sha hamjam kai baba na ta ang tam to khan sa ta kairi na kai na ta tang cha to shanti kai to kisang malai babai kisa kok sanam sungo ta magai thangka bo karone thangka ya man kisa babai kok sai nyam sung ta ko malai cha boje sawa ban khalani na nin je bo sama bin khuche ke bathanga asida hamjak nin bihik na asa hamjak tong tai ko washa pan na 2 bosor kam washa pan da buka wo buja ya ko washa buja ya ko washa pan chiri khog hada hanka he washa kun chir kho ba mora jang ma sinal jang ma ne washa pan ma ko to ka na washa sha hanyang thang la yam ba ma halan ta no ko phan joli uida jol wai ma ko no wala ya kun su la ya ana washa chan sinal jama ra kam ti rok chim la ta ko kono bu ya tok ya ang chu mana kono sala kok saya ang kono chuak sim cha na kisam misam no dolai baksa kono khoni ba saya biri bon ya kono ngo ba saya ko so ba saya suro chuak sim cha na kin ko ta am sak sim na kono phana dusru mani phunu goi thangya na ba kon hon dosman phunuk thaya ngai ta ka sa kok hawa ngai ko bini nana songro na ngai ani mama susun klai komo ngai bini bihing nokas bo moko mokol bor sina thango ngai bini bihing sai bang tinis khar thana ni sala bai hin sapo ngai bor tin miya sari ko sang sang mata ngam tin sai kalang ta nung da khobor man jaga ba saba bo nin bihik da bobo a je cycle man bo obo cycle kan bihing cycle ngo nin bihik na ngan bihing me sargo mokobori siri thangota sinoro thangai tan mayo nin bihik se bon mokol bor sira hota na si horo ang ko bengnen than de obo semi yang to gam bri sai kinara kano
iko mama bidan bihi khat thana fu ni sata khar thana sigang nin bihing cyclone thaka sai gang thangata bo buri be khar thana a bo chla be khar thana amka kon sai me bobo khat thana sim sauta nin bihik tam tam sala kyan je bo amar kon salaya bram sim sai go sai salai thala kenta iko mama sumun bihi thala pimia sa dipungota khar thana sigang si bono sair jang ga bo khatang sali non yang no koribla kam thangja phone number kore phuna ma krita non nung ko bo simon ka non bo sakanin bihik an kai sari go sauta o thangman pore thang pai saw na karon amo bobo semia amti no sab seman sa fatar ko buji saka bong number call habiyake जोंनो phone chawde जों borno chaharwan oba haiklanya kobang ma jaga o busa khibijago enke busa khibijago ma ke nukung songsar nosto khlai nai o buri rok je thangmani borok no kono jaga phone jaga tar thung hnai जों omo ke ma mati saw orobo thango oro busa bayene orobo thango oro busa khortam yakar klang oro khorni yakar klang thango busa simi yakar ya busani bu yakar klang thango ko ulta pulta thango nukung ke omahai buri khoroksa oro botang ko bono ke boro hai phiogi ton laisen jiba se an bagine omorok no sing kasna bagine omahai rok no mati saw ke tini bak sangla chine jotoron hambai